Stéchwuert Scannen. D'Digitalisatioun spillt och am Archivberäich eng ganz wichteg Roll. Zanter 15 Joer beméie mir eis fir d'Archivdokumenter och online accessibel ze maachen. Esou ass zum Beispill den État civil vu virun 1920 integral online consultabel. Och déi historesch Archive vun der Chamber a vum Conseil d'État sinn numeriséiert a kënnen iwwert eisen Internetsite agesi ginn. Mir ginn oft gefrot, ob mir schonns alles numeriséiert hunn. Leider ass dat nach laang net de Fall. D'Numerisatioun vun Archivdokumenter dauert immens laang an hëlt vill Budget an Usproch. Se ass awer immens wichteg fir d'Dokumenter à distance zur Verfügung stellen ze kënnen an d'Originaler och esou besser ze schützen, well se dann net méi physesch manipuléiert ginn.